CDTL asina nota entendimentu ho Koni Bali Indonézia kona-ba agreement implementation husi konteúdu loloos para bele fasilita atleta sira-nia amizade. Sesta-feira ne'e, iha salaun Larigutu Sene, Prezidente CDTL, Macário Floriano Sanches hatete, tinan kotuk Timor-Leste asina ona MOU ho Koni Pusat Indonézia. No ohin asina tan akordu atu nune'e bele troka ba malu. Karik loke kampeonatu iha Timor, sira mai, Timor-Leste mak fasilita fali sira. No iha tempu badak, sei halo mós diskusaun ba preparasaun SEA Games nian, ne'ebé sei realiza iha Dezembru, tinan 2025. De agostu tinan kotuk, CDTL asina MOU ho Koni Pusat Indonézia. I ohin, CDTL asina tan fali Memorandum of Agreement, implementasaun husi MOU ne'ebé asina iha Jakarta. Konteúdu loloos sira-ne'e para atu fasilita atleta sira Timor, no atleta sira iha Bali, para ita bele troka. Sira ita kampeonatu iha ne'e, sira mai ita fasilita sira. Ita-nia atleta sira tuir kampeonatu ruma iha Bali, sira bele fasilita. Sira mós prontu atu eduka ita-nia atleta sira. Fó treinu ba ita-nia arbitrajen sira, fó treinu ba ita-nia treinadór sira, para atu bele eleva sira-nia sertifikasaun de muda treinadór. Ida-ne'e mak sira halo, ita hakarak ida-ne'e mak halo, ida-ne'e importante. Ita mós ko'alia sira oinsá modalidade prinsipál ne'ebé mak ita iha, ita lori para utiliza sira-nia fasilidade ba iha eventu-eventu rejionál hanesan SEA Games, SEA Games, SEA Games. Ida-ne'e mak agora ami asina, i ha'u sente katak ha'u konversa ho Exelénsia Señór Ministru, ho Diretór Jerál, karik iha ba futuru, ita tenke implementa ida-ne'e. Para atu nune'e, 2025, SEA Games ne'ebé akontese iha Tailándia, ita prepara di'ak, utiliza fasilidade ne'ebé mak Bali iha, no siénsia desportiva ne'ebé mak peritu sira iha, ita utiliza para halo preparasaun ba ita-nia atleta. Tempu badak ita halo diskusaun, ita halo diskusaun i preparasaun ba SEA Games, dezembru tinan 2025, ita presiza mais ou menus fulan neen hanesan ita halo preparasaun atleta sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.